¡Ahí, fuera! ¡Vamos! ¡Vámonos! ¡Venga, retirada! ¡Vamos! Después de recorrernos la parte de arriba de todo el campo, habiendo eliminado a un talibán y a un equipo entero de 5 por la espalda, según bajábamos a la base enemiga supuestamente tomada por nuestros aliados, he notado un ligero toque en el cuello y ha aparecido un talibán sonriendo y que había eliminado a todo el mundo a cuchillo. Se lo ha currado. Un premio al mejor talibán. Solo le faltaba haber si molado en el intento, pero no se puede pedir todo.